Enw fi 'di Cian a dwi'n gweithio fel meithrinfa plant ifanc. Ie, o'n i'n eitha swil rili yn ysgol. O'n i ddim rili'n siŵr be o'n i am wneud. O'n i'n ysgol uwchradd, dwi'n cofio siarad efo athrawon ac o'na un neu ddau ohonyn nhw nath helpu fi jyst sylweddoli o'n i'm yn gor'o' mynd i wneud prifysgol neu'm byd. O'na mwy o opportunities mynd i coleg a wneud prentisiaeth. Ie, 'cos nath Covid hitio jyst erbyn diwadd coleg. So o'n i'n gor'o' trio ffeindio ryw fath o ffordd o gweithio. So oedd o'n gwahanol i be o'n i 'di astudio yn coleg, ond nes i jyst cychwyn off yn wneud glanhau ffenestri. Dwi'n meddwl nes i mynd syth fewn ar ôl coleg ac dwi'm di regretio fo. Dwi'n meddwl bod ma'n helpu chdi jyst gael yr experience na ti angen. A wedyn, os ti yn cychwyn gweithio, ti'n dysgu sgiliau newydd, ti'n dysgu social skills newydd, ti'n dysgu sut i defnyddio pres chdi, ti'n dysgu lot o pethau i bod yn mwy independent fel person. O'n i'n mwynhau be o'n i'n neud, ond o'n i hefyd eisiau just weld be arall o'n i'n gallu neud. So dwi'n cofio just mynd ar yr ads ar y we ag weld y swydd am meithrinfa plant, gofal plant. Ges i help gan Cymru'n gweithio hefyd. Dwi'n neud lot rili, dwi'n gweithio fel arfer efo plant sydd o 2-3, basically helpu nhw gael y gorau allan o chwarae nhw a dysgu nhw a dwi'n gor'o' trio helpu nhw wneud hynna. Ti'm angen dewis swydd chdi am byth yr eiliad ti'n gadael ysgol. Ond yn y diwadd, ma'r experience yn helpu chdi actually sylweddoli be ti rili eisiau wneud. Nes i cychwyn off fatha glanhau ffenestri a wedyn dwi fama yn edrych ar ôl plant a dyn nhw'n syml o gwbl. Ond dwi'n mwynhau y swydd dwi'n neud rwan. Ti'n gor'o' mwynhau be ti'n neud, neu ti'n mwynhau bywyd chdi wedyn. Mae'n peth pwysig gael marciau da, ond ar yr un pryd ti'n rili gor'o' poeni gormod am efo oherwydd ti'n gallu dewis a newid be ti eisiau neud yn y dyfodol. Os da chi yn poeni am be da chi am neud yn y dyfodol, mae'n pwysig jyst i siarad i pobl rownd chi, teulu chi, athrawon. Mae 'na careers advisors hefyd, mae 'na lot o pobl yna, mae nhw eisiau helpu chi a mae nhw yna i helpu chi, so peidiwch â dal yn ôl rhag cael help gan nhw.